Inten! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng! Enteng, imawag dagiti kakabagyak ijay lugar may. Awan kano ti makasango ang mga sikaso iti inao di akabsat day dinanang. Nataymot ngaminan amin nga anak na. Kat numabalin ka no, umay agyan diti balay. Total, awan mo't lang araramidak. Di siya kon timang bantay. Anya? Apay, saan mo akayat? Daki din awir mo. Sana bali tamakatulong tamay. Agmay-maysan nga agbibiyag dayjay nga ikit ko. Sige. Sikat ti baka mo. Ngam di nakiramraman nga agaw-awir. Sikat ti agaw-awir Wen, danag mun aya. Kaadaw nga umay jay ikit mo. Siyak ti agbiyahe amapan mga laken kwa na. Adda mangisabat kanyak ijay paradaan ti bas. Saanen akabaulan ni ikit ti magna iti adayo. Ganun? Kaano ka nga ron nga agbiyahe? Itan Aya. Sige. Agandad ka, banang. Sika ka dini, banang. Wen, ikit. Siyak day tuyod. Ulbod. Kano sika ni unang. Natayan day di unang, ikit. Siyak ti anak ni unang. Aya. Apay nga ro na bakbakitan kamutain. Wen tamanumot kan atawan tinapalabas. Kasta aya. Wen, ikit. Mala, umay kayon, talumugan tayon itibas. Papanan tagay. Agawid ija balay may. Amangan mano na uyong titaoy di balayaw. Saan, ikit? Syaklaeng kan ti asawak ani inteng ti agnanaed ija balay may. Kay, nasingpay ti asawam. Wen, ikit. Nasingpet ti asawak. Sige nga road. Agawid tan ija balayaw. Tako na mo't anasingpay ti asawam. Napanan ka din ang tiba ng angkal. Napanasinukon ti ikit na jay terminal ti bas. Agpasyar ni ikit na ditawi. Umay ka nga ron dito balitag na dito yun. Anya? Iso aman ni pud ita. Adan awir ni banang. Kinuray ta kayo angkal. Makipagaw-awir kayo umatang. Pakpakawan to the world. Impakpakaon na kandi antim, di nakiramraman nga agaw-awir. Apay ngay, adi yo kaya ti agaw-awir. Jak kayat. Saan kumot akab kabagyan? Apay nga awir. Iso ni inteng ikit sinta. Iso ti asawak. Iso gayam ti asawam. Wen, ikit. Apay akitain na kayo iti pangato pababa, ikit. Kilkilatisan ka nga road. No talaga mo lang anasingput ka akas iti kinuna ni Banang. Di ka masidag unay ata saan anasaya at dahi tapay udyo. Saan kayon saan nagdigdikos? Si Kanto pa'y tinaansag. Kasano anaan sigak? Kaya diyak mo't is-buwan ti sapin ka. Ang mga nuda kayo, tinalay nga umisbo iti pandiling na. Payasaan kayo nga nagdigos nagbiyahe. Bastos magayam to'y asawa mo nang. Agkabaw kayo pa'y. Saan ani unang dayta? Ni Banang. Inting aya. Saan mo man apat patulan, tabakutan ni ikit. Si katilimpyo ti panunot na. Iso asika kumate agpakumbaba. Panawan kayo dito. Diyak lamaan nusan akasasao dayta ikit mo. Agsubli ka dito, ita kasasao ka pailang. Bye-bye anyon, ikit. Saan nyo latan apampansinan ti ibagbaga ni Inteng? Saan ka daya kunam nga iso ti asawam? Wen, iso ti asawak.
Guwapo magayam ti asawam. Ha? Kunak, guwapo ti asawam. Ngamnansag. Ah, ay, umay kayo kit din ijay kusina, tamangan kayo. Kalpasan na, agi papudutak iti digos yaw, taag digos kayaw. Sino nga iti mangdigos kanyak? Ti ka di asawam? Na, ay, siyak, timang digos kada kayo, Kate. Ay! Kunak lakit din no, ti asawam ti mangdigos kanyak. Ah, apay, kaya't yu ayat ti asawak nga iso timang digos kada kayo. Ah, ay, saan mo't Si kamot unang. Ah, ay, banang tinagan ko, Kate. Ah, ay huwin gayam. Ay, pasensya ka na. Tadakkel ti kabaw ko kanakan. Awan anyaman na, Kate. Sino di kanayon ko ang makita? Bakit di tabalayo, paray? Ikit ni Banang. Apay, di tanayang agnaet. Un ata natay kanumiten dagiti anak naan. Katimbaga ano saan nga agkabaw? Agkabawon Ibaga na asyak tinaansag nga ure isaaw. Na, imbaga ta maanusan ni Banang nga si Kaswain. Un ata nasimpot ni Banang. Iso nga anusan na. Kano digusan na pa'y. Ay kit naswerte nga rod ti ikit na. Tada na anos akaanakan na akas ka ni Maribanang, paray. Ay swerte talaga. Malas na tasyak tinagbalin nga asawa ni Banang. Na, tapay ngay, paray. Gapo tadyak maanusan. Ay, agat dagat ti payod na. Ay, unay kan, paray. Agpaso ti bagbaga. Soft drinks mo man, marikwanang. Kaya't ko ti agpalamiis. Apay, pudutan ka. Nabanugak ang naglablaba iti inis isbuan ni Ikit ko. Ay, gayam. Naamuak nga daag na naad nga ikit mo, di tabalayaw. Wen Maray, tawan mo't ngaminan mga sikasukan kwa na. Ay ka talaga nga anos ti kasapulan, no kasta nga daaw awir abaket, wano lakay. Wen nga rod Maray, iso ako nak nga agpalami isak manmat, tapang relax ko iti bagbagay. Ay katuwan, Maray. Ikamat iti reward ti bagen. Ay napanan ni Banang ikit sinta. Secret. Secret nga. Ay nagsalbag da ito yung abakbakatan. Anya ti kunam. Ayan ni Banang kunak. Ada dito'y bulsa. Ay sanak makijujok. Agdamdamagak iti limpyo. Kita namin to'y bulsa to'y pandiling ko Kautam. Kautak ti kwa. Kwa nagansag da ita. Sikat inaansag. Da kayo ata managisbu kayo iti pandiling yo. Magpabasol ka manan. Kano sikat managisbaw. Makatapal tapisak da ito yung abakat. Padasama. Natanangag na. Sakit nagtangsit pa nga kasla burangan. Padasam timang tapis kanyak na kulaman ka. Ha! Ada puliyo amang kukulam. Ada. Isuroyo man no kasano ti agkulam. Laklakayan kan. Nga mamati ka iti kulam. Ay, kunak no mang kukulam kayo. Laang nakapsot ti pamati na iti Diyos ti mamati iti kulam. Tila malablabin mo bakit? Di ta ka man langin. Ay! Santa pa yan alpasan nagsarita. Isungag subli ka dito. Ay, kaya nakasarita ti bakit anaansag. Pumanaw ka dito'y balaymin. Ay talaga bastos ka. Naansag ka lang arudan. Bastos ka pa'y. Paiso nga ta jay bagbagana ang kail. Ay, jaka mo. Mayat ko ma. No isuro nak nga agkulam. Ha? Sino nga iti kulaman niya? Dagiti makalaban ko Kasanaw?
No makalaban dak tao, di kulaman da. Naa, Maday no makasursuro kayo nga kulam angkal. Ang mga no kumkumpormiditan ti kulkulaman yaw no makapungtot kayaw. Kat isupay ti pagbabahoyan nyo iti udi na. naa. Ay, sa bagay matkit di agpaysuday ta. Kasaya at may taadakan banang. Apay aya, Ikit. Mabisin kayon? Saan? Nagawid ti asawam itay. Kit papanpanawan nak dito'y balayaw. Anya, naaramid ni Inteng ti kasta. Kitwan, impukaw na pa'y Di ka pa'y lapumanaw dito'y balay may kunana. Ha? Ay, sige, takasaritak dayjay nga Inteng. Apay apapapanawam ni Ikit ka? Nagipulong gayam ken kate pilosopo nga ikit mao. Apay apapapanawam ko na. Kano pilosopo? Damdamagak no sa dino ti ayan mao. Ada dito'y pandiling ko. Kautom, kunana. Saan mo lakit din ang mapasinsyaan? Naa. Amumot abakutan, agkabawan, kandinan amot ibagbaganan numaminsan. Kano imbaga na pa ako laman nak. Ay, mga no muna ti agkulam. Ay, agpasuro ka banang. Ay talaga adadaulan ti utek mo, Inteng. Oho. Kinunakmat asaanan nga amo ni Ikit ti ibagbaganan numaminsan. So asaan mo apat-patyan dagiti ibagbagana? Nungay muna ti agkulam nga agpaysaw. Oh. Ay sumardeng ka man, Inteng. Huh? Maminsan pa'y apakitaam ni Ikit iti saan anasaya at ay panawan kan. Ipanaw ko ni Ikit dito balay. Sana. Uray ta saan ko mat asaksaktan ni ikit mo. Di na kun urayan nga gawin ba na? Agpat-pat nagkami man ijay lamayan. Na, apay amasapul nga agpat-pat nagkaijay. Na. Agawid ka mat atap no maiturog mo. Kababain. No, number 1 na kagawan ko dyan na tayo. Iso akasapulan ang makipagbantayak. Aging bigat. Tapno awan maibagat ti pamilya na. Oh. Ala nga rod. Iti aldaw kan tulaan nga maturog. Ang no saan mo akabaulan, iridep mo ijay lamayan. Ay, una. Di ka madanagan dungo. Mapanak makitsenda, Ikit. No sumangpat ni Inteng kat damagan nak, ibagayo anak kitsenda ak. Sige ka anakan. Ibagak iti asawam. Ay, saan kayo manen nga agap-apa Bye-bye anyo latan, no anya ti ibagbagan ni Inteng. Talaga ba't napatagkan ka ti asawa man niya? Ay, katuwan Ikit. Sige, mapanakon. Tapno makasang petak matla adagos. Sige ka anakan. Agan-anad ka. Napanan ni Banang, ikit. Napandakitsinda. Imbilin na. Asaan ta ka no nga agap-apa? Sanda karon nga apa na, tapno saan tayo nga agapa. Si kamot ka na yun ti mga apa kanyak. Ay sus, nagansig kayo manin. Nabasaman nga minang tapandiling nyo. Apay di yung masiputan aya arumwar ti isbuyaw. Ayan naman. Inisbuan nak siguro Naa. Ay, makapasuron kayo talaga. Napuyatan da tao kut makaangot pa ila itinabangsay. Inka eksukat. Ipulong ka kinibanang tapapain dakmanan. Apay ngay, maulawak matan. Kaslag tayak ti padagkita ka. Apay ngay. Natalimudo mo tinintay. Ay, mga no, sakti pa basulan na numatay. Ay, ikarigatak ti rumor dito'y balay. Mangbiro ka kiti mabalin ka, pagpatulungan. Tikit niyan tibanang day di matanawak nga karkarigatan na ti sumangsangat ngagturong dito'y balay. Kat, ay, day agilos matayin. Ay,
Sabtaglangan, takas la permimit ang tirigat na sumangsangat. Agtaraya ko namang sabat kin kwa na. Papanan nyo apaw. Saan kayo lang aruda na makapag na? Yung karigatan nyo pa ilang matirimod di tambalay. Nintay nga, nawan na niti puot. Anya? Ay, alang araw. Intay arayatain. Ay, angam, kabalan nyo kadibay timag na. When now, ibaklay kayawn. Marigata na umagas. Ay, sos, nagsalaway ngay matahin. Ay, apaong! Apaong! Ay, tulaw, karuba! Tulaw! Sa dinuti ayan ko. Naimbag mo, tanakapuot kan, inteng. Anya tinapasamak. Apay nga daag dito'y ospital. Naawanan ka iti puot. Imbag laangan, tanakapagkid daw pa iti tulong ni Ikit. Na mild stroke kaga po iti panagpuyat mo. Anya. Ngay ni Ikit, tagyaman akin kwan. Kasanulangan, no sana nakapagkid daw iti tulong. Ang mga nunataya kun. Ay, awanan ni Ikit. Nagsatan iti angas iti panagnana, anagkid daw iti tulong. Anya? Natayan ni Ikit. No kasta. Gapo kanyak, isuan natay. Gapo, iti panangisalakan na kan ka. Isuan natay. Konsensya ka day. Iti itong palbiyag. Iti ipapatay ni Ikit mo. Agkid daw ka iti pamakawan ken kuana. Gapo iti saan anasaya at atratom kanikit. Uwan, dungo. Agkidawak iti pamakawan kani Ikit mo. Pagbabawyak dagiti san anasaya at nga imbagbagakan kuana. Isugayam ti mangispal iti kakaiso na abiyag ko. Ni Kapitan Enteng. Ay, uwan pa nang. Nakisarita kanyak tay mangimatmaton iti sugal. Drap bula dayjay. Wen ngam sugal mutla dayta. Anya adrap bulaan. Na, Ay, naikat idi daytan. Angam isubliyo manan. Taado dagiti madian na paspasamak. Angam isubliyo manan. sana balita itala a barangay piyesta. Ken rabila ang mati pa naglukat da. Wen, angam sugal mutlaang dayta. Uray nga rod ta itala a barangay piyesta. Wen ngam sugal mutla dayta inteng. Uray ata itala a barangay piyesta. Na, paulit-ulit lang ti isungsong batwaw. Uray sika. Paulit-ulit mati sungbat mo. Ala, makaamu ka man langan. Hanggang para kanyak, jak kayat ti pasugalan diti barangay tayaw. Agpapanday ta rin na bii a video kay. Ngauray pa itala ang barangay fiesta. Isupay nga rod ti adu aribaw nga itanda iti barangay. Isu adi ka man kumun kontra. Unang kail, at damot nang ipatakdar iti pwesto na pag-iinuman. Ay, husto ata isupay ti itanda iti barangay nga abang da. At damot video kay ang kail. Wen, sana bali. Ta itala ang mapasamak manhan. Kain sana bali ta paggugusto da mo dagitati ka barangayan. Nga rod ang kail. Uray sa kang kail. Adumanin ti chicks adayo amam-amaw. Ay, una! Magkitang kanto iti asawaan. Wow! Nalpasan ti meeting. Apay akas ta ti rupam, kagawad ko na. Kasanaw, kat impilit mo ti kayat mo, Kapitan. Isu a kinanunungan dagiti kakadwak ti kayat mo. Isupay nga ron ti ribu nga itenda iti barangay. Katala Angam,
Ang mga nuparikot man ang ti ipaay na iti barangay. Saan mo't siguro ang mapasamak ti kasta? Nagnakam na mo't siguro na kita. Sige, Mace. Agtugaw ka man dito yabay ikaw. Tapno inspirado ak nga uminaw. Wen amanong. Aday ta, agkaabay tan manong. Anya tinagan mo, miss? Siyak niliw-liwa. Oh, liw-liwa to'y biyag ka. Naragsa kakamakamukan ka. Sika, anya tinagan mo? Siyak ni Kwaraw. Di Chiptano dito'y barangay Kabildatan. Kastagayan. O sige, mabalin na ka sa labayan. Ha? Okay laan. Talaga? Wen, tinapatan, kanayon ka nga uminom dito'y pwesto me. Taisupay ti mapastrek me. Ay, katuan amis. Sa labayan ka kastoy. Sige, agorder ka pa'y nga ron iti arak kan pulutan. Tadanggayan ka nga uminom. Ay, Ngambayadam ti inumak ha. arigla daw, miss. Kapitan, imayag dito yung balayo, tanong mabalin. Pasardangan nyo ti inuman dito yung barangay. Anya ti parikot aya inday. Kasanumot ngamin, Kapitan. Nabartak nila kay ko idirabi tanagiinom da ijay video kian. Kat sa bali manen abalay tinagturugan na. Ha! Ay, aking balay ngay. Ijay balay manen ni Petra balo Kut! Kunani tata igme anamitlo ang nakita na pinastrak ni Petra nila kay ko iti balay na. Naa. Katidyayan na naturo. Ay, agyaman ka ba yata pinaturog na nila kay mo di balay na? Di tadalan tinagturugan na. Ang mga nutukawan ti ulag. Ay, saan ka kadi ang makaaw-awat, Kapitan? Ha! Wano talaga kadi nga awan panunod mo. Ay, naa. Ipasardeng mo ti inom, Kapitan. Yay. Uray saan tayo nga agpiyas-piyesta? No kastoy mo't laang ti mapaspasama. Nangalaw-ngaw dito yung barangay tayo no kastoy arabi maray. Ay, wan maray. Ta siyempre, adda 5 apag video kian di tapan nakaplasa ti barangay. Ay, win nga rod. Pag gugusto dagiti ka barangayan ti mapanagkanta dita. Wen nga raud. Sa bagay, kas iti ko na ni Kapitan. Italaang dayto ita barangay fiesta. Kastoy ka de ti pakaragsakan ti bumarangay. Kawan mat. Sa bagay saan tayo mo't akwarta ti gasgastusan da? Ay, imbag ko no awan ti inom ken sugal. Kat anyangay nga raud. Kastamo ti kayak ti tao. Tauray dagiti kakadwak akagawad. Kat kinanunungan dati kasta. Tama minsan laeng kanumat iti makatawan. Ay, babalawak nga rod ni Inteng. Taintulok na. Aduda nga rod ang mga yat iti kasta. Ngam siyak ay hijak kayat. Gaputa ang mga no adamanin saan anasaya at ang mapasama. Paray, imbag, tanda ka dito'y parangan niya, ngagpapainay. Ay, apay paray. Imag agsapaan nga imay ka. Umayak ko maumutang iti kwartam kay, paray. Naa. An mo? Inak makidrap bulman inton malam, paray. Naabaka nga min iti kalmang kay. Ha? Kaya ikaw, ti makasubot, paray. Iso apang asim, man tapautangan nak iti kwartam. Ay, awang kwarta. Imposible nga awan mo ta, paray. Alam na, paray. Ay, mano ayate ka sa pulam. Uray, 10,000 laang, paray. Agasem dahi ta apag sugal mo. Laki din na, paray. Pautangan na kag. Ay, awan kwartak akas ta. Baring makasubutak itan, paray. Iso pautangan na ko na. Awan nga rod kwartak. Ay, salbag kamot, paray. Naa. Intulok mo nga dasugal ito'y barangay. Ang di mo magkatag pautang iti isugal ka. Ha! Awan pa'y serbe, makapitan. Waraw, umutang ako may ti kwartam. Ta, i-drop ball ko no malaw. Ha? Ay, awan kwartak, tataba daw. Laki din pautangan na ka.
Ti kwarta kita, kat paginom ko inton rabe. Apay no umay ka mo agsugal. Nagganas ti makidrabal ko raw. Ay, kayat ko ti mapanaginaw. Ado ti chicks ijay. At dapay nakabay ko iti rabi abalasang. Nagpintas. Ay Untata, inagkanak pa'y tay napintas abalasang. asinaw. Di mo mamaw, tadayo da ditawi. Imay dag painaw. Ay kay-kayat ko ti agsugal. Iso apa utangan na ko na. Awan nga rod kwartak. Sorry. Oh, Kwarog! Kunaklakit din, nasaan ka nga agsubli? Aging gangada ka ditawi. Agsubli aklat ta. Ano kasta? Agorder ka nga rin. Una. Kwarog? Amom ka di? Kasla main inlabakan ka. Ha? Mabalin ka di, adatan? Datan? Wah, agayan ayatan, ti kayat ko asawan. Ha? Alan Kwarog, agayan ayatan. Sige. Ayos nga ron! Kwarog, mabalin ka di nga agawid ako ni Jabalay mo? Agawid ka di balay kaw. Uwin ko ma, ijaya kun nga agnaan. Kwa. Agawid ka ni Jabalay mo. Mangrikap kami dito'y pwesto. Sige, wine. Kaya't ko launa iliwliwa. Ngamin, sikat iliwliwa ti biyag kaw. Naa, marikwanan, kitaan dagiti babae iti day ti abanda. Ha? Agsasango da nga agiinom, kat pasig da babae. Asino dagita? Kasla. Nay, tay asawa ni Kulas ti Maysa. Kat jay maysa, nimiling nga asawa ni Pedring at tricycle driver. Naa, kaslama din sa akitaan Ay, talaga amadi Sa bagay, kwartada mo tiyin inumda. Ala makaamuda. Ala, umay ka maray. Ta ituloy tati agpagnapagna. Takitaan tanuan niya dagiti mapaspasama. Sinalbag kay day. Naibusin ti kwartak. Emjak pala ng abak. Kawit ka, noong kortam. Emjak ko na. Di, anay ko. Apay kagtanong ka ngay. Oh, Ano ka, anay? Ti bibikaw. Pimtaksan. Anay! Paray, idarom ko ni Dagol. Dinanog na kidirabay. Kita ba? Limtag ti bibikaw. apay adinanog na kaya. Masuro na king kuha na pare. Isa dinanog ko na. Binalas nakmat iti nakapigpig sa. Si kagayam ti mo na di manaw. Ito, agreklamo ka. Ay uray man. Nuko mga mintawan ti sugal. Di awan ko matikas to yan napasamak. Payamin nga intulok mo nga dasugal ita piyesta. Basol mo na ito'y pare. Kayat mo ka di tadayunak na itaan anayam. Inka makisugal, ita. Nakaala ka iti anayam, siyak ti pabasulan. Ay basol mo talaga. Pumanaw ka dito'y sangok ta, mga nudugulan ka. Sabag ka. Nabartag kan Kwarog. Iso maturog kan dita so fam. Wine. Matulog ka. Ket maturog akmat dito'y banger as sofa. Sige. Matulog tan. Sige, Kwarog. Maturog ka. Iti kasta, kita nada mabalin ko at akawan dito'y balay mo. Umay kan, Kwarog. Nagluto ak iti sopas. Makapasayaat kan ka, tanahang over ka. Atoy, Ha? Nagluto ka iti sopas? Wan, nagluto ak pa'y itiin na po, ikan sidaan Lino kataklatan ti ref mo. Nagmayatay? Ala, agsopas kan. Tainton madamdama, mangantan.
Kapitan, ikandak iti igatang ko iti agas nila kay ko. Anya? Ikanak iti 10,000 pesos, Kapitan. Ngamin, gumatangak pa iti bagas mi. Naa, apay nga asak ti pagdawatam iti igatang mo iti agas nila kay Mao. Ken igatang yo iti bagasyaw. Ngamin, basol mo da ito Kapitan. Tano di mo kumaintulok nga ada video yan dito barangay ita fiesta. Di saan kumaan na disgrasya nila kay ko iti motor. Anya? Nagmotor ana pa naginom iti video yan. Nabartag, ngam nagmotor pa lang nga nagawid. Iso ana disgrasya kat na ospital. Naa. Apay nga ron asak ti pagkidawam iti igatang mo nga iti agas na. Basol mo mat ngamin, Kapitan. Tayong tulok mo nga adda inom ita a fiesta. Ah, Anya nga ita? Na disgrasya nila kay ko. Paray, tulungan nakman. Tanay, agsingiran dagiti nakautangak. naa, anyat may tulong ko ngay. Ay kat pautangan na kiti 10,000 pesos paray. Bayadak tumod laang, intun sumangpit ni tuyan ka. Tada isang pit na kwarta. Ha? Pagalaan na nga iti kwarta. Tangdan na anapan nakitagad iti Manila iti may sabulan. Ay awan maipautang kukin ka. Ay kat inka pala umutang iti kwarta tita barangay paray. Saan ka di adakal, tinapastrak ti barangay di piyesta. Naa. Kun may sa, basol mo, no apay ang nakautangak iti dakal agatat. Tano kumadi mo yung tulok nga dapasugalan iti piyesta. Di sa anak kumanay ayaw ang nakisugal. Ay pumanaw ka man. Na, Bahay bladak. Ay, awan maipautang ko. Ti kwarta kiti aparador ko ang kail. Jay 50,000 kao. Natakaw. Ay, natakaw. Kanayon kumbat nga ikandado ti balay ko nurumwarak. Nga oray mapanak iti inuman. Hanggang natakaw lata. Eh, agore ka. No kadayon mo nga ikandado ti balay Mao. Ang mga no nagnada iti tawa. Kwa, inrikap ko matanggail. Hanggang adatapag. Asinaw. Niliw-liwa ang kail. Asino aliw-liwa. Tay babae ti may sa pwesto a pag-iinuman. Naa. Kasano tinakaw na no bilang. Kuna nga agayan ayat kami kanawon. Oh. Kat maturog iti balay ikaw. Awain ko nakmatain. Naa. Nalabit nga iti nakaturog gapoy ti bartag kaw. Ginundawayan na matin tinagtakaw. Ay, sus. Hindi na pa nakidya pwesto da. Pimanaw ka nun niliw-liwa. Sinurot mo kuma iti balay da. Hindi ka mumat ti lugar da. Ha? Ika ipablateren ta tiliwan dagiti pulis. Sanay, mabahinak. Kunadan tukit de agapoy ti babae kat natakawan na. Apay ngamin nga intulok mo da iti ababay maturog iti balay Mao. Basol mo ang kail. Naa. No kumadi mo intulok nga da pag-inuman dito barangay ta fiesta. Di jak kumamot na am-amo da dya babae. Naa. Iso basol mau, basol mau, basol mau. Ni Kapitan Enteng. Tangdanan ka man nga agaramit iti fish pan kwarog. Anya? Napanunod ko, anasaysaya at antikasta. Ngam ti agaramat ak iti drum. Ay kato na. Kano nga irugay, nanakwanang. Into na dawayam Sige, mayata. Agyaman ak no kasta. Ay di ka agdanag. Ikan ka iti husto at ang danmaw. Anya nga tano agtaraken tamat iti tilapia banhang. Pagtarak nan ta kumamot ngay. Mabalin mo ti agaramat iti drum. Sa bagay, ang mayat nga taday ta. Bayat ipadas tatap no makitam. Sige, sikati makaamaw. Mabit lang ta mangilasinak iti tarak nenta. Kakaiso na alibre nga itid da. No dumakil dan to iti unag ti drum. Di adan to si daing ta. Husto ka, intay. Ay, maray. Nalpas gaya man ti impatrabahom kinikwarog a fispan. Ay wan marituyang. At dapat kit din imbolos ko at tilapia Naimbag ka pa'y at dan fispan mo. Ay kat agaramid kayo matakan ni badong maw.
Naimbag pa'y numaanusan ni Badong ti agaramid iti fish pan. No kayat yo ti agsida iti tilapia. Di agaramid kayo mo't iti fish pan yaw. Awan lat ammo kaun marikwanang. Nangina ti presyo ti lamos ita, marituyang. Wun nga raw maray. Anya ko na, at the fish pan ni kagawad ko na. Wan, adda iti asidig ti waig. Saan unay nga adayo iti balay na. Kasta ka day, ay inaktumang magkitaan. Anya nga tano padasan tamot ti agtaraken iti tilapia. Anya, Saan aya nga adday padpadawat ni Kapitan Alibray ang matarakan. pudno nga da, ang masadutak, Mike. Naa, talaga napuklan ka asadot, badawng. No at da kwarta, gumatang kalangay. Isupay da ita, pagrigrigatam. Anya, Nagadumagay ang matilapia, timbulos dito ni Marikwanang. Kwarab, Wang tatabataong. Pakpakanin na dagita iti feeds. aya, Mabit dagita dumakal. naimbag pa ni Marikwanang. Tada pispan na dito. Nasayat nga raw ta napanunot na ti agpispand. Kitsi ka ngay, Mike. Ada ka di mo't pispan mo. Ay, awan. Jakmet masangaw ti agaramay. Ni ngay pari inting nga ta. Ay, jak amo tatabataong. Ay, manumot na bulan ng tinapalabas, banang. Anya ti kayat mo asawan? Ay, ikaman kita antidram. Mamangan no mabali ng dagiti tilapia. Adamot kit dinakitak Dadakkel damutan. Ay, no kasta. Ingkaalaan. Tapno, sidaan ta. Ang kasla babasit pa'y lagayam dagiti daduma. Naa. Ay, sapay makasid sida akon iti tilapia. No kayat mo, sikan ati mapan agala. Ha? Ay, unman. Ay, sugak apari ba daw? Ay na. Ha? Ay, naimas ngamin tayo sindami ka ni banang tilapia. Anya, nangalaan nyo ngayon mo't ititilapia, pare. Ay, kit, ijay drum Dram? Impupukyo ti tilapia ijay dram? Ay, una. Nya kumangay. Wais ka mo't Mabalin gayam ti kasta, pare. Ay, diskarte lang pare. Tapno, ada sidaan. day, anya day tabadawng. Agprito ak mamut iti tilapia nga sidain ta. Naa, nagadumot at tilapia dagitan. Nangalaam nga Napangkubinan ni Itan ijay pispan ni Marikwanang. Anya, Awan kasi iti madiskartimot na tawa. Tapno makasidamot iti lamay. ay nagloko kamutan badawng. Agsida ka iti tinakaw. Ay agulimag ka man. No di mo kaya di saan laeng. Talaga jak kaya, gaputa tinakaw mo day ta. Madlaw ko. Kat kaslabim masit mo't dagiti taraken ko at tilapia. Anya? Tunggal mapanak agpakan. Madlaw ko ang makurkurangan ti bilang da. Nay, apay ngay. Mapan mo man kit di i-drain ti danom di fish pond. Ha? Di kagdanag. No ada maalam, ikan kantumot iti sidaang. Ay, kit na, kagawad. Kayat ko lang unay. Ay, awan nga min oras ko. Iso asikan ti ibaon ko. Arigla daw. Tilapia ko naman. Dagito'y lang tinala ka tilapia, kagawad ko anang. Nagitalaang. At damot dagiti babasait, ang siyempre, jakon inalay da Alangan mo't nga alaang pay laang kat babasit da. Panagkunak, at damang taktakaw ka dagiti tilapyam. Anya? Sino nga ta? Pakikit-kitam tuman ko arog. Una, nagrunda kami. Kita ektaw. Igagarak to ti lumabas iti pispan mo. Umuwarak to yan. Sa dino ti papanam. Nakagban ni ijay pispan ni Marikwanang. Naa,
Agar aramid ka ako nakbadong. Saan ka mapan? Anya? Babasi mo laang ti adda ijay. Tainalan ni Kwarog. Uray babasay, no maiprito iti mantika, naimaslat ka. Anya? Umayak man dumawat iti tilapyayaw no adda, kapitan. Anya? Ay, awanan ti uray may sa tilapya ije fish pan kaw. Naapay gay? Day tatipod no, iso nga umayak mga lakan ka iti taraklag. Ay, Awan serbina ti fish pan no awan kargana at tilapya. di kagda nagtay kang kay iti libre at tarak na. Ay, agyaman na, kapitan. Masapol ang matilew ti agtatakaw. Win, bilinak dagiti tanong. Ay na. Naa. Naimas gayam ti babasit at tilapia to yang. Lalo no krispe. Agulay mo ka. Ah. Di ka lang mabaeng. Anya? Iday dayaw mo pa'y lang de tatinakaw mo asid-sidam. Ay, nadamag kaw. Kahit adamanan imbulos ni kagawad kwa ng ijay. Ina. Bibiyang mo kumangay no adaman ng imbulos na iti fish pan na. Ay, kahit adan tumanan timapan ko ban ni Ita na. Ag mauyong ka ka din at talaga ba daong Ha? Nagdatan dito yung asidig tiwaig nga ayan ti pispand ang kay. Ay, Kwarog. Ay, agtugaw tapay. Ito'y puon ti kayaw. Ta agpaliiw ta. Ano tayo dyan? Ah. Alalyan samot ang kay. Anya nga alalya. Tauday ta. Agulimak ka. Anya nga ti aramidon ta ang kay. Tao nagpasok. Ti flashlight mo Kwarog. Irwar mo. Sige. Silawak akas tayo. Sino te? Na! Tata ba daw? Na kayo gayam dahit ah. Ay, salbag ka pare ba dong? Ay, si kagayam ti agtaktakaw iti tilapya ni kagawad ko anak. Ay, kwa pare. Di ka lama siya iti may sa ababay nga. Adapis pa na. Ha? Yung nga raw. Umay mukit din bamban ni itandag iti tilapia di tawi. Naghilig na iti tilapya nga. Ay, irwar mo ti cellphone mo, Kwarog. Ulang kay. Mabit lang. Takautak iti bulsa ti pantalon ka. Alaam iti ladawan. Di naramid ni pare ba dong? Anya? Ay, kwa. Igim na day ta bandiit na ne. Sige. Agbandiit ka pare ba dong? Ay na, saan mo ito na? Saan mo ito na kasta pare? Ay, agtungpal ka no. Di mo kaya't aban ni itak day talapayag mo. Ay, unay kamutan ka ba dong? Ay, maray. Agyaman ka, ta saan nakalalaki. Ha! Bugbogan ka kumakat. Ay, saan kumamit na, maray? Maasi kamot ah. Saan kan tupay anasyan kanyak? Taktakawan nak. Ay, sorry, maray. Sorry talaga. Ha? Agtal na ka man? Si Kati adda basol na, nariwawa ka pa'y. Apay, naungit gayam, timay sa abaa. Kaya't mau, ta idarom ka, Pagmultaan ka itidakkan. Ay, saan ah? Uray agparinto mangak, iti sangong maray. Anya? Wain, maray. Unay kan, pakawanan nakla ko man ah. Ay, loko at talaga day jay apari ba dong? Anya nga iti kuna ni Mari Kwan ang kankwana. Kino kuna na nga idarom na tapagmultaan na. Anya? Hanggang kuna na mahit. Bagbagaan mi pa'y kano ni pari ba dong? Win tanu ulitin na pa'y. Pagmultaan yun. Ay, barang mabagbagaan ti loko. Papanan, Sumuro ta kadagiti gagayim ko amapan agpasyar ijay parke. anya? Kastoy lang nga din din na pagtengkaw, nga mapan ka pa lang agpasyarmay. Anya? Ay, sinalbag ka kay di mga asawa. Naa. Tulungan na kumamit din na iti parikot ko. Ay, di nakman iramraman iti dayta. Anya? Idi pa'y lang ay bagbagakan ka. Dakas tagtakaw. Oh, anya ngay ita.
Kapanan nyo kaday, nanatuyang. Mapanak man pa'y agpalpaliwa ijay parkay kwarog. Nasakit ti ulok ita. Inton bigatayin nga umay dabagbagan ni tataba daw. Anya? Iso adi kay kumapumampanaw inton bigat. Masapol nga da kayo, may. Ayun, ti kagdanag sa anak to arumwar. Nagasatan ni tataba daw. Tanagsuray. Sa nagparintumay kat pinakawan ni kagawad kwa nang. Ha? Nimbaglangan na ta nagparintumay. Tapno di da pagmulta ay. Umapalak lang amay. Tauray bumakitin ni Marikwanang kit adalat tapispan na pare. Naa, Aging gaan na panunot ka, ama pa nagpaniit ka nagiti tilapia. ay, madi nga minti kasta pare. Di kan tumot agaramid iti bukod yo apispan. Pare, Dayta ti kunada adakes nga apal. ha? Ti rumbeng ko mga aramida no umapal ka ket kastoy. Kastoy, Anya kay pare? agaramid ka iti pispan mo. Tapno tuladem mayt anasaya at ti aramid ti daduma. Di ka mang dadadalo no agbambanhit iti tilapia di ka. Ay, amin nagkabasol ko pare. Kit ikarek, agbalbaliw akaw nita. Naggasat ka. Ta kunan ni kagawad mabagbagaan ka lang. Pakawanan na kumamaray. Sige, pakawanan ka ita, kabadong. Ngam no ulit tupay ay todas mon kanyak. Ay, wun maray. Kitagyaman tanapakawan nak. Ipagpagapok kan ni Marituyang. Iso ang napakawan ka. Ay nadakil pagyamanak king kamaray. Takas tati kapanunutan. Idarom ka kuma, ay ikan ka pa iti panawin mo ngagbalbalew. Hagyamanak unay king kamaray. Sapay kumanga raw, tagbalbaliw kan, kabadong. Alawon maray, talagang agbalbaliw akaon. Manipod ita, agarami dakmay titipispan. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?